ñawsa ñanpa patanpi tiyasqanrayku sufrimientowan todo andrajoso hacha qanra quizás mana bañakusqa totalmente pachanpas llikiy llikiy latay latay llakikuypaq wischurayasqa llapan runa pasaqta limosnata mañakuspa kawsarinanpaq. Gloria a Dios. Pero en verdad, Señor Jesucristo, chayninta pasasqanta uyarisqa linlinwan, Jesús de Nazaretmi pasachkan. Jesús de Nazaretmi pasachkan. Noticia karqan, uyarikuy karqan, rimay karqan. Jesucristo sanoyachichkan. Unquqkunata, Jesús ruwachkan milagrokunata. Paysi rikcharichichkan wañusqakunata. Paysi sordokunata uyarichichkan. Paysi mana rimaqkunata rimarichichkan. Paysi wañusqakunata resucitachkan. Ay, payman asuykusunchik. Esperanza kachkan paypi. Chay rimariyta uyarirqaña kay ñawsa. Chayninta pasasqanta uyariruspa qayakusqa. Yaw maestro yachachikuq. Davidpa churin. Ama hina kaspayki llakipayaykuway. Iskaykama qayakurqa. Tapukuni, acaso Dios manachu uyarinman karqan punta kaq qayakuyninpi? Diosqa uyarirqam. Amén. Gloria a Dios. Diosqa yacharqam imayna tiyasqanta. Jesusqa rikurqa imayna kasqanta. Jesusqa yacharqam limosna mañakusqanta. Jesusqa yacharqam waqasqanta. Aleluya. A su nombre. Gloria a Dios. Aleluya. Yacharqam Jesusqa. Gloria a Pero por cuanto Jesús yachasqanman hina, hermano, munarqan kikin ñawsa kikinpa siminwan insistentemente qayakunanta, hermano mañakunanta, hermano clamaykunanta suyarqan Jesús. Nispan iskay qayakuyninpi sayaykuspa nirqan. Chay ñawsata pusamuy kayman. Chay ñawsata, hermano, chay wakin chay ñanninpi pasaq runakuna, upallay ama kayma yachachikuqta fastidiaychu, ama ruraychu chaykunata qasi tiyay. Niqnin runakunata nirqan, corre chay ñawsata pusamuy kayman. Aleluya. Kay ñawsata asuykuspan kay runakuna nirqan, kallpanchakuy, hatari, qayachkasunkim yachachikuq. Niptin asuykurqan kay ñawsa Jesusman. Asuykuptinqa Jesús tapurqan, imatataq yaw ñawsa qampaq ruwanayta munanki? Ñawsa niykurqan, ñuqaqa qhawakuyta munani, taytay. Maestro, rikurikuyta munani. Tutayaypim kawsani. Ama hina kaychu, qamkuna qhawakuchkan hina qhawakuyta munani. Quiero ver la luz. Aleluya. Oiga, amigo, te quiero decir algo. Te quiero decir algo. Cuando en verdad qam kachkanki Señormanta karunchasqa, qam kachkanki karupi Jesusmanta. Quizás tayta mamayki iñirqa Señorpi, iñichkasqanpi wañukurqan wakiqnikipa. Oh, Señor Jesusta qatikushkankuna actual. Pero wakiqnin churikuna, hermano wawakuna, quizás tayta Diosta qatichkasqaykipi imapas engañokunawan qhipaman kutikuspa kunan mundopi kachkanki. Allinmi decidikurunki chaykunata ruranaykipaq. Pero entiende kayta. Qam en verdad chayna kaspayki wañurunki espiritualmente. Purichkanki espiritupi wañusqa. Pero almayki espirituyki qaparkachastin auxiliota mañakustin purin. Ay, ama hina kaychu. Pastor, evangélicokuna, rimapayaykuy kay runata, porque peligromi pasachkan kay runata, porque infiernoman ripukunanpaqmi kachkan, porque sapa punchawmi huchallikun, sapa punchawmi kay runa kaykunata wakkunata ruwachkan. Oh, por favor, rimapayaykuy kay runata. Bendito. Almayki wawqi pani auxiliota mañakushka, hermano. Aleluya. Almayki desesperado tarikun porque sabe cuando tú cometes Se va a ir al infierno. Gloria a Dios. Aleluya. Entonces, kay runa hermano huk rikchanachita quwanchik. Kay hermano kay pasaje rimapayawanchik. Qammi ñuqa mundopi kanchik mana Diosta chaskisqa. Oh Señormanta kutikusqa. Manam ñanpichu kachkanchik, uyari kayta. Manam ñanpichu kachkanchik. Si ñanpichu kachwan, chayqa Jesucristom nin: Hermano, yo soy el camino, la verdad y la vida. El que viene a mí tendrá vida eterna. El que viene a mí tendrá vida eterna. Oiga, amigo, escucha esto. Gloria a Dios. Aleluya. Kay ñawsaqa ñanpa patanpi kasqanraykum tutayaypi karqan. Kay ñawsaqa ñanpa patanpi kasqanraykum todo andrajoso karqan. Kay ñawsaqa ñanpa patan kasqanraykum limosnata mañakurqan. Kay ñawsaqa ñanpa patanpi kasqanraykum waqaypi karqan. Kay ñawsaqa ñanpa patanpi kasqanraykum llasaq capawan ñitirisqa karqan. Qamqa chaymanta lluqsimuy, ama tutayaypichu kawsay. Qamqa achkita qhawariy, esa luz de la verdad, esa luz que Cristo tiene para nosotros, sus hijos. Dios. Aleluya. Alabado sea Dios. Cristo vive. Cristo viene, amigo. Gloria a Dios. Cristo viene, hermano. Aleluya. Oiga, señor, amigo, joven que se ha acercado a este lugar. Acuérdate bien, hoy en tiempo se está predicando el evangelio a tiempo y fuera de tiempo. Pero déjame decirte que vienen los tiempos de lamento y lloro y sufrimiento, en que la gente no encontrará donde oír la palabra del Señor. Aleluya. Esta noche, esta es tu noche. Kaymi tuta, kay tutam qampa tuta. Gloria a Este es tu Dios. tiempo. Es el tiempo de Dios. Cuando en verdad, palabra del Señor, a su nombre. Gloria a Dios. Aleluya. Ofréndale palmas fuerte al Señor, hermano. Gloria Gloria a a Jesús. Dios. Aleluya. Qam en verdad, Señor Jesús, chay tutayaqpi kachkaqta ciego ñawsata hina niwanchik. Aunque almayki qapariptin, haway hermano, uyaria. Aunque almayki auxiliota mañakun. Aunque almayki hermano waqan. Aunque almayki desesperado tarikun. Huchapi kawsasqaykirayku. Hermano amigo. Mana Diospa wasinman kutikuyta atikusqaykirayku. Chayta uyarirun wakinkaq runa warmi. Quizás hermano nisunki. Yanqa kanki qam. Imaynata qam. Yanqa evangelio mitikunki. Evangelio upakunapaqmi. Sunsukunapaqmi. Ama chayman richu. Ama uyarichu chaytaqa. Nisuptikipas qamqa insisti. Almaykiqa qaparichkanmi insistentemente. Oiga amigo, qamqa asuykuy Señorman. Gloria a Dios. A su nombre, hermano. Aleluya. Cristo vive. Aleluya. Déjame decirte. Déjame decirte. Aunque chayna kaptikipas. Señor Jesús kay tuta niwanchik. Imaynam ñawsata nirqa. Imaynam ñawsata nirqa. Llasaq kapapa ñitisqanta. Ñawsa tutayaypi kawsaqta. Limosna mañakuchkaqta. Waqachkaqta. Hacha qanra tiyachkaqta. Jesús nirqa. Pusamuy chay runata. Tutayaypi kaqta. Kapapa ñitisqanta. Waqachkaqta. Sufrimientopi kaqta. Ñakarichkaqta. Pusamuy chay runata. Gloria a Dios. Pusaykamuptin Jesuspa presencianpi pusaykamuptin nirqan Jesús. Imatataq munanki ruwanayta qampaq ñawsa. Ima nirqan kay ñawsa? Ñawiyuq kayta munani. Nisqayki amigo, amiga, señora, joven, jovencita, señorita. Yo te quiero decir esta noche, tú has venido no por tu propia cuenta, no por lo que tú quieres ver algo que se pasa ahí, sino que el Espíritu Santo te tocó tu corazón, es por la cual tú te acercaste a este lugar, porque Dios conoce el peligro que tú estás corriendo. Entonces el Señor te dice cuando tú te acercas, asuykamuptiki, Dios Tayta nisunki. Wawqi pani, imatataq qampaq ruwanayta munanki? Kunan tuta qam hamuqkuna, warmikuna, vecinokuna, ayllukuna, qamkunan nikuy, Señor, kaymi necesidadniy kachkan. Kaytam ruwanaykita ñuqapaq munani, Taytay. Nikuy, cada runapa, jovenpa, sipaspam kachkan necesidad. ¿Qué quieres que el Señor haga en tu vida? Esta noche tienes oportunidad para conocer a ese Cristo que murió en la cruz de Calvario. Esta noche es noche de esperanza. Yo te muestro el amor de Cristo que murió. Ya no te, hermano, manam willayki, hermano amigo, hermano, gloria a Cristo, manam willayki, yanqa Diosmantachu, willayki de un Dios vivo, de un Dios que oye, de un Dios que responde, que me sacó del pecado. Ese Cristo que vive en mi corazón, en tu corazón, ese Cristo permanece con nosotros por la eternidad. Dios, Ese aleluya. Cristo te hablo. Cristo vive. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Bendito Dios. De ese Jesús te hablo, amigo. De ese Jesús te hablo, amiga. De ese Jesús te hablo, señora. De ese Jesucristo te inculco, amigo. El tiempo se termina. El tiempo se acaba. El tiempo está por terminar. Los cielos se van a destruir. La luna y las estrellas caerán. Perderán su resplandor. Oiga, los señales están cumpliéndose al pie de la letra. Es por eso el Señor nos dice: venga a mí, todos los que estáis cargados y trabajados, yo os haré descansar, niwanchik. Gloria a Dios. Aleluya. Jesús niwanchik. Ñuqami pisipasqa kanki. Hamuy ñuqaman pisipasqakuna. Hampisapakuna. Hamuy ñuqaman ñuqapi samaykuyta tari niwachkankimi Jesucristo. Gloria a Dios. Aleluya. A su nombre. Cristo vive. A su nombre, gloria. Gloria a Dios. Amaña puriwaqasqachu. Amaña kawsay atormentaduchu. Familiaykipa aylluykipa dejasqanñachu amaña kawsay. Runa masikipa kamisqanñachu amaña kawsay. Señor Jesucristoqa ñuqanchik abraykum wañurqan. Kullu cruzpi wañurqan ñakarirqan. Hermano kiska coronasqam ñakarirqan. Sufrirqan qamrayku ñuqarayku. Chaychu mana payta chaskikuchwan. Chaychu mana sunquykita kichaykuwan. Aleluya. Wawqi panikuna, Señormi qayasunki. Amén. Gloria a Dios. Señormi necesitasunki. Señormi necesitasunki. Aleluya. Ñuqa runa masikiqa tuskuruykimanmi. Ñuqa runa masikiqa muchas veces insultaruykimanpas. Pero Señor Jesucristoqa llapachanchiktam kuyawanchik. Amén. Gloria a Dios. Ñuqaqa quizás wasikimanta wischuruykimanmi. Anchuri ñuqamanta niruykimanmi, pero Jesusqa brazunta kichakuykuspam kay tuta qayawachkanchik llapanchikta. Dios, aleluya. Yuyaymanari Jesús servisqaykita. Maypitaq dejarunki. Kutirimuy utqayman Jesusman, hijo. Aleluya. Kutirimuy. Amaña waqachiychu Jesucristota. Aleluya. Kay tiempo predicadorkuna waqasti predicashaniku. Pero cada tiempo mana predicadorkuna kananpaq. Cristo vive. Señorman asuykuy, quiero que estuman corricuy. Aleluya. Dios te ama, amigo. Dios te necesita. Santo Dios. Ima valeqtaq ñuqa kani taytay qam utilizawanaykipaq. Ima importante karqani ñuqa taytay qam ñuqata pusaykamuwanaykipaq palabrayki Gloria a willanaypaq. Dios. Aleluya. Huchasapa runa. Muchas veces waqachisurqayki. Wawqi panikuna. Kay tutam kay palabrata presentayki. Gloria a Dios. Amaña waqanaykipaq, amaña sufrinaykipaq, hijito. Kutiri Señorman. Sayarikuy pani wawqikuna. Utqayman sayarikuy. Gloria a Dios. Aleluya. Mana aguantayta atinichu Diospa presencianta sunquypi. Diospa presencianmi sunquypi kachkan rimarinaypaq kay palabrata. Aleluya. Mundum tukunqaña. Ima tukuymi yaykuramuchkanña. Mana mikuy kanqachu, rupaymi achakakunqa. Yuyari kayta, yuyari kayta, amigo. Yuyari kayta, kay tarditam kaypi rimachkani. Gloria a Dios, aleluya. Jesucristo, Jesucristo. Kunan kay tarditami, wawqi pani. Aunque nanay sunquykipi kaptin, aunque waqay sufrimiento kaptiki. Chay llasaq capaykita ñitiriasusqaykita. Chay llasaq capaqa hucham representan hucham pecado. Aleluya. Chayta wischuruspayki pasaykamuy kay puntaman wawqi. Corrimuy kayman, kayman hamuy. Pipas Diosta chaskikuyta munanki kay tuta, hamuy kayman. Bendito Dios. Corrimuy kayman wawqi, kayman hatarimuy wawqi. Alabado sea Señorita joven, te invito papito, venga, corre. Dios te ama, levántate, kaypi kachkanki joven. Señorita, hamuy kayman, kay tuta asuykamurqanki. Asuykamuy kayman wawqi, corrimuy. Kay tarde invitasqa tarikunki. Pasamuy kayman. Corrimuy kayman, lluqsimuy asientoykita dejaykuspayki kay lugar. Aleluya. Cristo Pasa vive. kaykamuy, ama dudakachu kay, ama dudapichu kay. Pasa kaykamuy, hayk'aqta kay tuta Señorta chaskikuyta munachkanki, reconciliakuykuyta. Hayk'aqtaq ñuqa kutirikusaq Diosman niskanki. Gloria a Dios. Hamuy kayman, hijo. Aleluya. Invitamuyki mijito joven, hamuy papay. Ama runa masikita, warmi masikita, mayqaykipas hawaychu ladoykipi kaqta. Qammi responsable kanki vidaykiwan. Qammi cuentata Diosta entreganki maruasqaykimanta. Hamuy asuykamuy wawqi. Hamuy papay uraykusqayki kay tarde. Yanapaykusqayki oracionwan señora. Kay negocio rantikuq warmi. Asuykamuy Diosman. Vidaykita qapikachisqayki. Mientras kawsasqaykiya. Wañukuptikiq tardeñam kanqa. Gloria a Hamuy Dios. kayman pasakaykamuy. Aleluya. Por favor, kaypi ujierkuna maypita kachkanki diaconisas, ujieres, jóvenes líderes. Hamuy kayman. Hamuy kayman qamkunama chaypi uyarayaychu. Hamuy kayman. Gloria a Dios. Aleluya. Mejor chisapallaypas ruwakuyman karqan campañata. Qamkuna ukuman pakakuruwaq karqan. Gloria Ñuqa a kaypi Dios. rimarisaq. Kayman hamuspayki. Kay wawqi panichkuna pasaykamuqta. Qamkuna hermano puntaman pasachimunki. Qhipapi kaqkunata pasachimuy amigo pasamuy kayman. Orasqayki amigo, invitayki, hamuy kayman. Asuykamuy mamay. Kay tuta asuykamuy wawqi. Sayarikuy tiyasqaykimanta, señorita joven. Esta noche es tu oportunidad. Mañana puede ser tarde, padre. Qamcha planeakuchkawaq paqarin viajanaykipaq. Maytapa lluqsinaykipaq. Pero manapas quizás chayaruwaqchu. Dios yachan vidaykita. Hamuy, hijito. Ven, corre por este lugar. Yo te invito esta noche. Gloria a Dios. Ven, corre. Aleluya. Esta noche Hay una puerta abierta para ti para que tú puedas entrar. Ven, corre al Señor. Ven, corre, por favor. Corren, por favor. Corren, por favor. Salgan de su lugar, por favor. Salgan de su lugar, salgan de su asiento. Jepa Picajuna, vengan, por favor. Acérquense a este lugar. Dios los necesita. Hamuy warmi, kayman asuykamuy mamay. Kayman corrimuy. Orasayki, yanapaykusayki. Dejay huchaykita, dejay vidaykipi. Runa masiki, mana uyaripti, mana koskumni. Ham kayman asuykamuy. En el nombre de Jesucristo. Ven por acá, corre por favor. Corre por favor, corre, salga por acá. Ven por favor. No te detengas en el nombre de Jesucristo. Él te ama, Él te ama, Él te ama. Orakuy llaqta, orakuy llaqta en el nombre del Señor. Que todo demonio se rompa ahora en el nombre de Jesús. Esta noche es noche de salvación. Esta noche es noche de oportunidad. Hamuy kayman mamay, pasaykamuy kayman. Pasaykamuy kayman. Bendito Dios. Si es posible, uraykamusaq ñuqa kaymanta urayman. Uraykamusaqmi. Acércate. Papay, sayarikuspayki wakpi veredapi kaqkuna. Asuykamuy, papá. Hamuy, oraykusayki, padre lindo. Ñuqaqa churikinami kani, papay. Wawqikinami kani wakiqnikipa. Ñuqaq kachkani turikina wakiqnikipa, joven señorita. Hamuy, hijito. Jovencito kaypi mochiluwantaya sayaq. Hamuy, papay, qamta oraykusayki. Qampaq Diosta mañakaykapusayki. En verdad qamtam Dios qayasunki. Kutirimuy, Señorman asuykamuy. Diosmi kuyasunki, wawqi. Sayarikuspayki asuykamuy, wawqi. Pasakaykamuy, pani. Pasakaykamuy, wawqillay. Jovencito, acércate al Señor. El Señor te necesita. El Señor quiere salvarte. Él quiere limpiar tus pecados. Sí, el Señor quiere limpiar tus pecados esta noche. Santo. Padre bendito, Señor, tu mismo Padre. Alabado sea Dios de la gloria. Alabado sea Dios de la gloria en el nombre de Jesús ahora. Señor Dios bendito, Jesucristo. Si chaypiraq kachkanki, wawqi panikuna. En el nombre de Jesús, esta noche el Señor está con nosotros. Aleluya. Gloria al Señor. Estamos orando por este hermoso pueblo de Santa Rosa, por nuestros amigos, vecinos que esta noche están acá. Están tomando esa decisión muy seria en su vida. Esa decisión es para ti. Pase, hermana, reconcíliate con el Señor. Venga, hermano, no te quedes ahí en tu sitio. Venga, varón, el Señor te llama. El Señor te llama. Él no te echa afuera. El Señor te dice: ven a mí. Yo te daré vida eterna, dice el Señor. El Señor está aquí, hermano, para salvarnos. Él dijo bien claro en su palabra: yo no he venido para condenar al mundo. Dios no ha enviado a Jesús para condenarte. Dios envió a Jesús para salvarnos, para restaurar nuestra vida, para restaurar una familia, un matrimonio, para restaurar a un joven, para restaurar una señorita. ¿Cuántas señoritas, cuántos jóvenes en estos tiempos están viviendo en la perdición, están viviendo en la drogadicción, ya no pueden salir de todo ello? Hermano, amigo, Jesús te llama, ven a mí, te dice el Señor, abre tu corazón, no cierres más tu corazón, el Señor te llama, quita esa capa. Bartimeo tenía algo que le dificultaba, era la vista, porque no había ido a Jesús, no había ido clamado a Jesús. Una vez clamado a Jesús, Bartimeo vio la luz de Jesús. Aquel Jesús, hermano, esta noche nos llama. Aquel Jesús esta noche nos llama. Aún hay oportunidad para que usted pueda restaurarse, pueda realmente reconciliarse con el Señor. Usted no sabe cuántos años más vivirá. Usted no sabe si mañana amanecerá con vida. Nadie lo sabe. Nuestra vida no es comprada. Nuestra vida no es eterna. Nuestra vida, hermano, hermana, solo está en las manos del Señor. En las manos del Señor está mi vida, tu vida. Él sabe, hermano, el destino de cada uno de nosotros. Es por eso que Él extiende esa salvación esta noche para con nosotros. Extiende esa salvación para con su pueblo. Escuche, hermano, pueblo de Santa Rosa. Deja de vivir alejado de Dios. No te aferres a tu economía. No te aferres a las cosas materiales. Aférrate a la fe en Jesús. Usted puede tener muchas cosas. Usted puede tener muchas cosas que haya adquirido. Qué bueno. Pero el Señor Jesús le ayudará a disfrutar de todo lo que tiene en su plenitud. Porque aún hay vacíos en cada corazón. Porque hay aún vacíos en cada vida. Ese vacío quiere llenarlo el Señor. Ese vacío quiere llenarse, quiero llenarle el Señor. Solamente haciendo un arrepentimiento, tú puedes venir. Haciendo ese arrepentimiento, reconociendo en tu corazón la condición de tu vida, el Señor puede salvarte. Padre bendito, ministra a tus hijos, Señor. Esta noche tu palabra ha sido predicado, bendito Dios. Estás usando este tiempo, Señor amado, para restaurar a tus hijos, Señor. Oh, bendito Dios de la gloria. Si aún, hermano, estás batallando ahí en tu lugar, esta es la noche. Esta es tu oportunidad. Hoy es la salvación para tu vida. Hoy es la salvación, hermano, hermana. No esperes el día de mañana. Así, Padre Ven al dulce Jesús. Amado Padre Celestial. Siempre será, si en verdad le quisieras tener. Amado Dios, aquí estamos. Al divino Señor hallarás. Aleluya. Venga a Él. Cristo Venga vive. a Él. Venga a Él. Venga Jesús, hermano amigo. Corre, corre, levántate. Aún hay tiempo, hermano. Aún hay tiempo. Salvador. Aleluya. Ven a Él. Ven a Él. Que te espera tu buen Salvador. Venga Jesús, amigo, el Señor te espera. Él es el Salvador del mundo. Él es el Salvador de la humanidad. Gloria sea el nombre del Señor. Padre, bendice a cada joven que ha pasado, a cada hermano que ha pasado. Está tomando esa decisión en su vida, esa decisión de salvarse, esa decisión de restaurarse. Bendice a cada uno de ellos. Y el Señor nos llama, hermano. Aleluya. Gloria, Padre, Padre, Espíritu Santo. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Hay muchas vidas que están quebrantadas. Ven a Hay muchas vidas, Él, Señor, que están pasando, Padre amado, a tus pies. que Reconociendo que tú eres el Salvador, el único Dios verdadero. Salvador. Aleluya. Santo, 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 santo. Poder de Dios se mueve. Poder de Dios desciende, Espíritu Santo, a esos Gloria corazones. al Señor. Oh, desciende, Señor. Tú que te estás caminando extraviado, tú que estás caminando alejado de Dios, medio disimulado, estás ahí en esa lucha, en esa batalla, en que sí me reconcilio, en que lo hago o no lo hago, pero mañana qué va a ser de mí, que mañana cómo voy a caminar, qué va a pasar con mi vida. Hermano, amigo, el Señor Jesús lo va a aclarecer, te va a ayudar en esa decisión muy importante que tú estás tomando. Solo venga Jesús esta noche. Solo venga a sus brazos esta noche. Solo venga a Él esta noche, hermano. Es la decisión más importante y más buena que tú puedas tomar en este tiempo sobre la tierra. La decisión más sana. La decisión que te llevará a la vida eterna. La decisión que cambiará el estado de tu vida. La decisión que cambiará tu futuro. Es una decisión importante y emergente en este tiempo que el ser humano debe tomar, que el ser humano debe tener en cuenta. Esa decisión es por Jesús. Esa decisión es por el Señor. El Señor cambia. El Señor hace lo que tiene que hacer, hermano. No dudes en venir a Él. No dudes en venir a Él. No dudes, no te quedes con ese corazón atado, endurecido. No lo hagas. Rompe todo eso. Vence esa carne, vence esa pesadez, vence esa pereza, vence ese avergonzamiento. Rompe todo eso y ven al Señor esta noche. Y que el Señor te ayude a vivir en una nueva familia. Porque la palabra del Señor dice que todo aquel que viene a Jesús, hermano y hermana, se convierte en una nueva criatura. Las cosas viejas pasaron. He aquí todas son hechas nuevas en la presencia del Señor. Seguimos orando, vamos, hermana. Oremos por Santa Rosa, oremos por nuestro pueblo, oremos por nuestras autoridades, por nuestro gobernante, oremos por el alcalde, oremos por todos los regidores, oremos por el gobernador, oremos por el juez de paz, Hoy el Señor tiene que hacer entender a todos que Santa Rosa sin Cristo no es nada. Santa Rosa sin Dios no es nada. Dios ama tanto a Santa Rosa. Es por eso que extiende su palabra a tiempo y fuera de tiempo, por la radio, por la televisión, por las calles, por las plazas. Se está predicando la palabra porque Dios ama a Santa Rosa. Y la Biblia dice, hermano, amigo vecino, si cuando un gobernante justo gobierna, el pueblo se alegra. Pero cuando hay un gobernante injusto, el pueblo sufre, gime y llora por tanta incorrupción, por tanta dolencia, porque muchas veces somos causantes de todo ello. Pero el Señor quiere romper todo eso, quiere romper todo ello. Venga Jesús, hermano, el Señor tiene esa palabra de vida eterna. En sus manos está nuestra vida. Aleluya. Gloria es el nombre del Señor. Gloria es el nombre del Señor. Si hay alguien más esta noche puede pasar. Vamos, hermano, pase, sea ministrado por el Señor. ¿Hay alguien más? ¿Hay alguien más esta noche que quiera salvar su vida? Le invitamos, hermano, venga, venga. Si ya no lo hay, hermano, que Dios te bendiga y que te ayude a venir al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor esta noche. Aleluya, Taytay. Gracias, Hamancacho. Gracias, Hamancacho. Uyarikuy, hermanoykuna, reconciliakuq iñikuqkuna. Mas kay punta lawman asuykamuychik. Kaypi puntapi kaqkuna, mas kay punta lawman asuykamuychik. Mas kay punta lawman asuykamuychik. Por favor. Por favor, kay punta lawman asuykamuychik, por favor. Asuykamuy. Mamita, reconcilia. Bendito sea el Señor. Hermananchikta hermano. Mana mama pues. Ah, ya. Ya na pasó un rato mañana. Kunan invitamusayki. Kunan tuta invitamusayki. Nanaywan kaqta, dolorwan sufriqta, waqaynikipi kaqta, llakikuypi kaqta, problemapi kaqta, situacionikipi kaqta, kay hermano entregakuqkunapa qhipanman asuykamuy. Utqayman pasaykamuy. Kay tuta oraykusqayki. Kay tuta Señorman asuykusunchik, aleluya. En el nombre de Jesús, si qam en verdad creinki, kay tutam kutikunki Señor man, Señor manta, hermano wasikiman sano. Manaña purinaykipaq hermano brujukunapi, manaña hampikuqkunapi purinaykipaq. Señor kay tutaqa sanoyaykachisunkimanmi. Si qam en verdad creyintikiqa, imataq sufrirqanki, chaymantam Dios hurqusunki. Chaymi Señor qayasunki kay tuta. Kayman asuykamuy, kayman kurrikamuy. Ama qam chaypi quedakuychu. Asientullaykipi, qampas asuykamuwanmi. Kurrimuy kayman, ima unquywantaq kanki, ñakarichkanki. Vecino, amigo, ¿cuál es tu necesidad? Qam nikuy kay ñawsa hina. Kaymi necesidad mi kachkan Señor Jesucristo. Sordos oyen, ciegos ven, pues Cristo es quien les habla. Santo eres Señor. Los cojos saltan y andan bien, Aleluya. por fe en su palabra. Jesucristo en verdad, cuando predicó en toda Judea, cuando predicó toda Samaria y Jerusalén, Jesucristo, hermano, gloria a Cristo, Él andaba sanando enfermos, Él caminó predicando de su reino, Él andó, hermano, hermano, haciendo milagros, Él hacía prodigios. Esta noche también tiene esa potestad del Señor para hacerlo. Esta noche también tú te puedes ir sano. En el nombre de Jesús ahora. Makiykita hoqariy altuman. Unquqkuna. Nanayniyuq kaqkuna. Alliq makiykita. Nanaq cuerpoykiman churay. Alliq kaqta, alliq kaqta. Nanaq cuerpoykiman churay. Si qampas kachkanki wakpi. Qampas en verdad creenkichu. Chayqa unquq cuerpoykiman makiykita churaykuy. Ñuqawan orakunaykipaq. Hermano amigo, asuykamuyta. Aunque manchakuyniki sunquykipi, el Señor esta noche te quiere libertarte. Ñuqawan orakuy. Ñuqawan orakuykuy. Señor Jesús. Fuertita orakuykuy, Señor Jesús. Kay nanayniywanmi. Kay tarde asuykamuyki. Qampa qayllaykiman. Chaymi mañakamuyki. Makikita churaykuy. Kay nanaq cuerpuyman. Kay nanayniy chinkarisqa kananpaq. Ama permitiwaychu. Kay cuerpo hospitalman chayananta. Qamqa uywakuway sanuta. Qamta sirvikunaypaq. Kawsasqayqa. Manam digasqaykichu. En el nombre de Jesús ahora. En el nombre de Jesús ahora. Toda enfermedad ahora. Toda dolencia ahora. Toda obra satánica. Toda mentira. Todo engaño. Toda traición ahora. En el nombre de Jesús. De este cuerpo de estos hombres y mujeres. La ato al diablo. Ato a la enfermedad. En el nombre de Jesús. La reprendo y la echo fuera. Salga. Suelta en el nombre de Jesús ahora. Deja libre. Tu palabra fue. Tu fe te ha salvado. Levántate, vete a tu casa ahora. Esta noche, Señor, conforme tu palabra, los enfermos se volverán sanos a su casa para nunca más tener ese dolor, para nunca más tener ese sufrimiento, esa decadencia que tú esta noche has venido a este lugar, Jesucristo Nazareno. Gracias sea a ti, mi Dios. Yo creo, Señor, a ti, porque tu palabra, Señor, es verdadera. Tú no puedes ser mentiroso con tu palabra. Y tú eres fiel a tu palabra. Gracias, Espíritu Santo. Gracias, Espíritu Santo. Gracias, Espíritu Santo. Jesucristo Nazareno, te doy las gracias porque tú eres bueno, porque tú eres mi Dios. Amantísimo Jesús, amantísimo Cristo. Gracias, mi Señor Jesús. Gracias, mi Señor. Padre, haz obra tú mismo, Señor. Aleluya. Aleluya, Jesús. En el nombre de Jesús. Makikita tumokariko llapayki. Declaramos que Nikusun, Señor santo Jesús. en el nombre de Jesús. Dios está aquí. Aleluya. Nikuy, nikuy, nikuy. Dios está aquí. Aleluya. Santo. Tan cierto como el aire que respiro. Tan cierto como la mañana se levanta el sol. Tan cierto como yo le hablo, él me puede oír. Diosqa mañakusqanchikta uyariwanchikmi. Cierto como el aire que Respiro. Nikuy fuertita. Tan cierto como Como la mañana se levanta el sol. Tan cierto como yo le hablo, él me puede oír. Oh, sí, Señor. Santo, santo, santo. Mi corazón te adora. Mi corazón te sabe decir. Santo Gloria a Dios Jesús. Aleluya, Señor. A su nombre. A su nombre. A su nombre, gloria. Ofréndale palmas a ese Dios que vive, hermano. Gloria a Dios, aleluya. Sí, Señor, gracias. He predicado tu palabra, Padre. He cumplido esta misión que tengo, Señor. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Solamente nimusqayki. Unquq kaq asuykamuqkuna kutiri asientuykiman. Iñikuqkuna hinapi qhipaykuy, por favor. Muy bien. Muy bien. Hermanoykuna, hermanaykuna, kaypi sayachkanki qankuna. Que en verdad kay tuta asuykamunki tukuy sunquykiwan Señor sunquyki chaykapunaykipaq. Muyurikuy wakman, por favor. Muyurikuychik wak chimpan. Qamkuna kay runakunata, kay chimpaykipi wawqi paninchikkunata qhawaspayki, manachu Gloria a kusikunki? Dios, aleluya. Ñuqa en Cristo verdad vive. kusikuni. Amén. Palabra del Señor nin. Huk oveja michiqsi. Pachak ovejata michisqa urqupi. Pachak michichkaptinsi hukninqa ovejan chinkarusqa. 99 mana dejaspalla kutirisqa utqayman chullalla wispis chinkasqa kaqta maskariq. Nispan chay chullalla chinkasqata tariruspansi fiestata ruwayta qallaykusqa. Aleluya. Y chayna igualmi huk chullalla alma. Señorpa qayllanpi wanakustin arrepintikun salvacionta qayapananpaq. Señor Dios Tayta, cielupi fiestata ruran, amado hermano. Gloria a Dios. En el nombre de Jesús, gloria a Dios. Vive. Hijo, hijo pródigo. Churin chinkasqa kaqmanta kutirimuptin. Kunan fiestata ruwasaq porque kay churimi wañusqa karqan. Kunanmi kawsarimusqa wañusqanmanta. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Cristo vive. Gloria a Dios. Sayarikuy, por favor. Dios. Kunanja chay kushikushllawan asuykamunki llapayki kay punta wawqikikunawan panikikunaman abrazayko, felicitayko, palabra de ánimo quyko. Gracias en verdad Dios man kutirikamunki. Gracias en verdad Dios ta chaskikuykunki. Kaypi paninchik Dios ta chaskikuykun. Aleluya. Kaypi wawqinchik Dios ta chaskikuykun. Wakiqnin wawqinchik paninchik Señorwan reconciliakuykun. Qué lindo, hermano. Alabado sea Dios, hermano. Gloria a Dios. Aleluya. Gracias, siervo. Muchas gracias. Gloria a Dios. Aleluya. Glorias al Señor. Nos gozamos en la presencia He del Señor. decidido Así seguir es. a Cristo. Hay fiesta en los He cielos. decidido ¿Por qué no gozarnos? ¿Por qué no? Aleluya. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. He Ahí donde estás, tú también has decidido un día seguir a seguir a Cristo. Todos hemos decidido seguir a Cristo. Y nunca volvernos atrás. Aleluya. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Si otros vuelven, yo sigo a Cristo. Si otros vuelven, yo sigo a Cristo. Si otros vuelven, yo sigo a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Si otros vuelven, Yo sigo a Cristo. si otros vuelven, Yo sigo a Cristo. Si otros vuelven, yo sigo a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Jesús delante, El mundo atrás, Jesús delante, el mundo atrás, Jesús delante, el mundo atrás. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás, no vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Aleluya, aleluya. Sí, Señor. Gloria a Dios. Oh, sí, Señor, nos gozamos. Aleluya. Amén. A su nombre. Gloria a Dios. Glorias Gloria a Dios. al Señor. Gloria a Dios. Aleluya. Glorias al Señor. Aleluya, aleluya. De igual manera, amados hermanos, Darle un abrazo de oso a todos mis hermanos quienes están adelante, quienes han tomado la decisión en esta noche de poder aceptar a Jesús en su corazón y muchos de haberse reconciliado con el Señor. Que Dios los bendiga. La decisión es nunca volver atrás, seguir adelante, sirviendo a Jesucristo. Aunque otros vuelvan, todos diremos, yo sigo a Cristo hasta la muerte. Amén. Amén. Aleluya. A su nombre. Gloria a Dios. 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 Glorias al Señor. Bien, amados hermanos, aprovechamos al máximo este tiempo. Prepárese, aquí nuestra hermana va a soltar una pregunta. A ver cuántos están preparados. Vamos, hermana Noemí, antes Así de es. cantar los coros para traer las ofrendas al Señor. Así es, mi hermano. Aleluya. Vamos a lanzar algunas preguntas. Aquí tenemos pinturas, crayolas para nuestros hijos en el hogar, en la casa. Preguntas facilísimas. ¿Listos y preparados? Vamos a ganar el tiempo porque tenemos aún todavía muchas programaciones. La primera pregunta, a ver, ¿cuál es el vial de la radio? Vamos, vamos, hermanos, el dial de la radio. Uno acá adelante, uno A ver, acá adelante, ¿quién corre fuerte. adelante? 1, 2 y 3. Las pinturas, así, cualquiera. A ver, ¿Quién? el dial de la radio, ¿quién lo dice? Vamos, adelante, hermano. Pase adelante, acá hermana, adelante, como a recoger su premio. A ver, ¿quién es? Vamos, mi hermana, corre, corre. La siguiente pregunta se va listando. La siguiente preguntita. Amén. 105.5 FM. Que Dios te bendiga, hermana. Ya. La siguiente pregunta, vamos, mi hermano, dale tú. La siguiente pregunta, a ver. La siguiente pregunta. A ver, facilito. ¿Qué fruta comió Adán y Eva en el huerto del Edén para cometer pecado? Adelante, adelante, uno, Vamos, corre, corre, ¿quién corre. viene? ¿Quién A ver. es? A ver, pregúntale, hermano. No, A ver, no es falso, manzana. falso. Ajá. Falso. Falso. Nada, hermanos. Vamos, ¿qué pasa, hermano? A ver, ya, ¿qué fruta era? No. Frutas, a ver, algo dijo el anciano. Vamos, hermano. Pasa para mi hermano Mavilo. Ven, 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 ven. Corre, mi hermano, rapidito, por favor, mi hermano. ¿Cómo se llama la fruta? Árbol de la ciencia. Y el mal. Bien. La manzana ya lo malograste, mi hermano. Vamos, otra oportunidad Vamos, para ¿quién otro. A ver, corre? vamos. ¿Quién corre? ¿Quién? ¿Quién? A ver, vamos, hermano, ven, ven, ven. La, A ver, la pequeña. ¿Cómo se llama? Lo malogró con la manzana. Estaba bien. Amén, el árbol de la ciencia del bien y del mal. Allá, Que Dios te muy bendiga. bien, fuerte las Esa es la palmas. respuesta correcta, La siguiente hermano. pregunta, una más, mi hermano, una más. ¿Cuál Una es más. el lema de la radio? A ver, ¿cuál es el lema de la radio? Ahí está, por ahí está, por ahí está. ¿Dónde están los ojos? A la una, a la dos. Pase, corre, hermana, corre, corre. Vamos, ¿Cuál es? ¿quién viene? ¿Quién lo sabe? Proclamando. No, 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 ya no puede ser un participante. Amén. Sí, pero mi hermano, ya no podemos premiar a uno de los participantes que tienen ya su premio. Tiene que ser uno no premiado, ya, por favor. Sí, Corre, para corre, todos. mi hermana, rápido, vamos a... Nos Tiene que quedan ser todavía para muchas, todos. muchos premios. A ver, hermana Esther. Proclamando la venida del Señor. Amén. ¿Correcto, mi hermano? Sí, mi hermano, eso es. Fuerte las palmas. Y la última pregunta, mi hermano John. Vamos, usted, dalo. Ya. Ahí todavía Yo tenemos. siempre pregunto para los niños. ¿Qué pez se lo tragó a Jonás? Vamos, hermano, ¿quién corre? A ver. Ah, el gran pez, que Dios te bendiga. Ajá, muy bien. No es una ballena, no es ballena. Claro que sí, mi hermano. Bueno, así manténganse despiertos. Muy bien, que Dios Seguimos, te bendiga. hermano. Bien, amados hermanos, qué hermoso es servir al Señor. Muchas veces enseñamos a nuestros niños que comieron manzana. La Biblia no dice que es manzana. Aleluya. Esa es una mentira. ¿Sabe de dónde nace esta enseñanza de la Iglesia Católica Romana? Pero la Biblia no enseña esto. Es una mentira. Ni siquiera es ballena, no se sabe. Simplemente la Biblia dice pez grande. Amén. Amén. Bien, amados hermanos, vamos a continuar cantando al Señor y así podemos traer nuestras ofrendas. A ver, hermanas, las diaconisas, prepárese para poder recepcionar las ofrendas que se va a dar al Señor. Amén. Con nosotros nuestras hermanas del grupo de alabanza. Pasen, hermanas. Muchas gracias, mi hermano John. Gracias, mis amados hermanos. Nos ponemos de pie. Vamos a poder presentar nuestras ofrendas al Señor. Sayariykusunchik, quechuachapiraqchus entiendiykunchik Hebrain lawpiqa. Sayariykusunchik, Dios taytanchikta yupaychaykusun sutinta chaynapi kusikuywan ofrendanchikta payman apakamunanchikpaq. Amén. Y a su nombre. Y a su nombre. Gloria a Dios. Aleluya. Busca la bendición de Dios. Gloria sea al Señor. Aleluya. Busca la bendición de Dios, busca la bendición de Dios. Vamos ahí, alábale. Él te la dará. Busca la bendición de Dios, busca la bendición de Dios, busca la bendición de Dios. Él te la dará. Búscala en la mañana, búscala al mediodía, búscala por la noche, búscala todo el día, pero busca la bendición de Dios, busca la bendición de Dios, busca la bendición de Dios, Él te la dará. Busca la bendición de Dios, busca la bendición de Dios, busca la bendición de Dios, Él te la dará. Búscala en la mañana, búscala al mediodía, búscala por la noche, búscala todo el día, pero busca la bendición de Dios, busca la bendición de Dios, busca la bendición de Dios, Él te la dará. Oh, alégrate, iglesia, alégrate con fervor y alaba a tu Señor con todo tu corazón. Oh, alégrate, iglesia, alégrate con fervor y alaba a tu Señor con todo tu corazón. Es la esperanza viva que yo tengo en mi corazón, porque Cristo ha preparado una celestial mansión. Es la esperanza viva que yo tengo en mi corazón, porque Cristo ha preparado una celestial mansión. Oh, alégrate, iglesia, alégrate con fervor y alaba a tu Señor con todo tu corazón. Oh, alégrate, iglesia, alégrate con fervor y alaba a tu Señor con todo tu corazón. Es la esperanza viva que yo tengo en mi corazón, porque Cristo ha preparado una celestial mansión. Es la esperanza viva que yo tengo en mi corazón, porque Cristo ha preparado una celestial mansión. Y a su nombre, y a su nombre, gloria sea el Señor. Continuamos, gracias, mi hermano. Glorias al Señor. Voy a invitar al pastor Juan Torres para que pueda orar y bendecir las ofrendas que se ha traído en esta noche. Gloria a Dios. Gracias al Señor. Vamos a dar gracias a nuestro Dios. Padre, acercamos a la presencia tuya esta preciosa noche. Señor, tú eres nuestro Dios. Tú eres el dueño de toda creación. Y tu pueblo, Señor, reconocimos a ti con toda nuestra gratitud. Te levantamos nuestra ofrenda a ti, nuestro Creador. Recíbenos de cada mano y bendícele, Señor, porque todo proviene de ti, Señor. Por eso tu pueblo te adora, te glorifica en la tierra, dándote gracias, bendito Señor, en el nombre de Jesucristo. Jesucristo. Gracias, Señor. Amén, amén. A su nombre. Su nombre. Su nombre. Gracias, bendito Padre. Amén. Bien, hermanas, hermanos, muchas gracias. Aleluya. ¿Cuántos están dispuestos para poder responder algunas preguntas más? Gloria a Dios. Amén. Aquí hay muchos premios, hermanos. Así que no se preocupe, prepárese y también prepárese porque van a empezar a servir la rica ponchada. Ahí donde estás, tranquilo, no se levante, se van a acercarse. Mientras queremos también bendecirnos con la rica ponchada, amados hermanos, no quisiéramos pues hacerles esperar hasta el final, porque muchas veces ya uno ve la hora y se va y se queda mucha bendición. Así que esta noche queremos compartir con todos. Amén. Así que no se desespere y igual, a ver, vamos allá a estar llamando, que se prepare y ya de qué manera lo va a hacer. Los grupos de alabanza, quienes van a participar en esta noche, hay una, bueno, hay un concurso. De repente es poder conocerlos en esta noche. Más que el concurso es de repente poder alabar a Dios. Amén. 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 Y no sé cuántos estarán, ahí tiene el conocimiento nuestro hermano Magno, ya nos dará la lista así para poder llamarlos. Y ya también los jurados van a estar preparándose. Todo mientras se están sirviendo la rica ponchada. Vamos, hermana Noemí, ¿cuál es la pregunta que vas a soltar? Así es, mi hermano. Bueno, qué rico, mi hermano. Si ya el olorcito llegó acá a la nariz. La nariz que tenemos bien sensible, ¿no? Qué rico, calientito para servirnos en esta noche y calentarnos también en este frío. Bueno, seguimos, pero antes queremos también avanzar con esta premiación de los participantes, quienes han estado concursando por todo este mes de noviembre. Siempre realizamos, hermanos, preguntas bíblicas por el aniversario de la radio, ¿no? Esto para incentivar también a todos los niños, adolescentes, jóvenes y adultos a que podamos estudiar la palabra de Dios. Y por ello, mi hermano, hemos estado llevando estas actividades y ya después de no tener la participación, algo de 15 participantes, de las cuales, como en toda carrera, ¿no? Como en toda carrera, algunos se han ido cansando, solamente algunos llegaron hasta el final, los que han perseverado, los que han podido acumular los más puntajes. Vamos a empezar con la premiación, a ver, del cuarto puesto. Del cuarto puesto que también ha venido desde muy lejos y hoy está aquí con nosotros y ha venido a recoger su premio porque no quiere perder su premio, ¿ah? No quiere que se lo lleve nadie más. Quiero llamar en esta oportunidad a ver a mi hermano William desde San Agustín, que ha ocupado los 98 puntos. A ver, fuerte en las palmas, mi amado hermano. Quiero conocerlo yo también, porque solamente por la radio he escuchado su voz, no le conozco todavía presencialmente. ¿Está aquí con nosotros? ¿Qué sucede si es que no vino, hermana Noemí? La canasta se queda con la locutora, por favor, hermano. No, esta noche sí o sí tiene que llevarse el premio. Si no viene el hermano, alguien tendrá que llevarse. Claro, algún familiar. A ver, ¿dónde está? Levanta tu mano, William. Parece, pase adelante, Ay, William, Dios. corre, por favor, siempre mostrando la alegría, el gozo, y también pues con la cual uno, ¿no?, viene a recoger, ¿no?, su premio. Vamos a entonces invitar a uno de nuestros pastores quienes nos están acompañando en este lugar. Sí, déjame. A ver, ¿con cuál de ellos empezamos? Desde el canto a este lado, así todo. El pastor de San Agustín, ¿no, mi hermano? Pastor, usted es el pastor de nuestro hermano William, ya que nos honra con su presencia en esta noche, nos ha visitado desde muy lejos. Danos ese privilegio de poder entregar, aún pues felicitando a un congregante más de tu iglesia, ¿no? Acá está, pastor, el micrófono, ahí, por favor. Ahí está. William entonces ha ocupado el cuarto puesto con 98 puntos. ¿Dónde estás, William? Pase aquí adelante, caballero. Hola, campeón. ¿Cómo estás? Bendiciones. Pesa mucho, hermano, pesa mucho. Gracias por la invitación, hermanos y hermanas, y esta hermosa tarde están en la presencia de Dios todos, y con todos hermanos y hermanas, muy buenas noches, ¿no? Y pastores, todos, este premio voy a entregar al ganador de cuarto puesto, que es mi congregado, ¿no? Gracias, hermanos, y entonces, hermanos, muchísimas gracias. Papito George, sigue adelante con este talento que Dios te ha dado. Y este premio que es, no es primera vez, vendrá más atrás, mucho mejor. Claro. Bendiciones y Dios que le bendiga. Gracias, fuerte las palmas, mis hermanos. Gloria al Señor. William, algunas palabritas. Amén. Primeramente saludarles. Muy buenas noches, hermanas, hermanos, pastores, pastoras. Amén, en el amor del Señor Jesucristo. Yo les agradezco a la radio primeramente por haberme dado este cuarto puesto. Yo sé que no es la primera vez, en el otro año también he ocupado quinto puesto y yo les agradezco grandemente. De verdad, es muy privilegio estar aquí en la presencia del Señor, porque es verdad, el Señor es grande, poderoso y muchas bendiciones. Esas palmas, hermano, que Dios lo bendiga. Ahí está, mira mi hermano. Como dice la alabanza, nos vamos escalando peldaños. Ahí está, la perseverancia, ahí va, ¿no? William ha sido el año pasado, dice, ocupó el quinto puesto, ahora subió al cuarto puesto. En el siguiente quizás tercero, y quién sabe, mi hermano. Claro, siempre tiene que crecer. Claro. Porque la palabra de Dios dice, así como en antes de día escuchábamos, Jesús crecía en conocimiento. Amén. ¡Aleluya! Todos los días, siempre. Claro que sí, mi Gloria al hermano. Señor. Seguimos uno más, vamos a premiar el tercer puesto en esta parte igualmente también. Bueno, en estas actividades ha sido la participación desde los 7 años hasta los... ¿Cuántos años? No había límite de edad, mi hermano, ¿no? Hemos invitado a todos los hermanos también, adultos mayores. Pero bueno, en esta parte solamente han participado desde los 7 hasta los 15 años por ahí. Esta oportunidad voy a llamar a ver aquí a la estrada rapidito que venga para la pequeña Dayana Jawin desde Santa Rosa con 99 puntos. En la mañana recién hemos podido, ¿no? Quizás el puntaje por un puntito. Nuestro hermano William con Dayana, ¿no? Han tenido que debatir este puesto para ocuparlo, ¿no? Y por un puntito Dayana pues se quedó con el tercer puesto. Aquí está con nosotros Dayana. Voy a invitar a ver al pastor, quien es su tío, ¿no? El pastor Moisés. Pastor, va a hacer el presente entonces el obsequio a Dayana, quien ha ocupado el tercer puesto con 99 puntos. Más allá adelante. Gloria a Dios. Escucha lo que te va a decir. Primeramente, doy gracias a nuestro Dios por la invitación. Voy a dar este premio por haber ocupado tercer puesto a mi prima. Gloria. Ay, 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 prima. Dios le bendiga. Sigue adelante. Ay, no va a Así poder que, cargar. este premio. Ayuden, hermano. Pero, tenemos premio en el cielo, vida eterna. ¿Ya? Amén. Cuidado, cuidado con soltarlo. A ver, Ahí está su ayúdenle. mamá. Ahí está su mamá, por favor, mi hermana. Fuerte las palmas, mi hermano. Fuerte las palmas. Ahí está. Gracias a la pequeña por el tiempo. Ya no vamos a poder con las palabras. Y también seguimos con las preguntitas, por favor, para avanzar, mi hermano. Y estos dos premios, como son de Santa Rosa, que esperen hasta el final, mi hermana. Así que Bueno. Vamos a seguir premiando a los que están aquí, nuestros hermanos ansiosos ahí, creo que un poquito ya más calentaditos, mi hermano, con el ponche, ¿no? Vamos a seguir premiando estos pequeños obsequios que tenemos. A ver, la pregunta dice así, muy atentos, a ver los que están ahí, ¿no? Quizás ocupados tomando el ponche. Ah, un ratito deja de masticar el pan, mi hermano. Dice así la pregunta, ¿cuál es la raíz de todo mal? ¿Puedo participar? No, hermano, solamente el público, por favor. Ya, ya hemos dicho, corre aquí el primero que sepa la respuesta. Amén. El amor al dinero. Que Dios te bendiga, papá. Ay, pastor. Por favor, mi hermano, si usted sepa la respuesta, no tenga temor ni vergüenza. Venga acá y como recogiendo su premio, se regresa a su asiento. Por favor, a veces así hablamos por ahí, no podemos no ubicarlo. Pero cuando viene aquí corriendo, ya se vuelve con premio. Ya, por favor, les pedimos eso. La siguiente pregunta, mi hermano John. A ver, yo siempre como para los niños, facilito. ¿Dónde nació Jesús? Vamos, vamos. Corre, corre, ¿quién es? Corre, A ver. Belén, corre. Falso, falso. Ah, vamos. vamos, hermana, corre rápido, rápido. Más falso, hermana. Ah, No, ya no puede tampoco. participar, por favor, los que han recibido premio. Tampoco, Dios mío. Los que ¿Dónde han nació recibido Jesús? premio ya no pueden participar, ¿En por qué favor. ciudad nació Jesús? A Belén de Judea. Que Dios te Ah, bendiga. muy bien. Vamos, siguiente pregunta dice, ¿cómo murió el Señor Jesús? Corre, corre. No, tú ya tienes premio. Ah, el que ha recibido premio. ¿Ah? No. ¿Cómo murió el Señor Jesús? Ya, murió en la cruz. Ah, muy bien. Muy bien, que Dios te bendiga. Vamos, mi hermano John, la siguiente pregunta. Ya. Pero puedo cambiar de premio porque la pregunta va a ser un poquito más... De puede nivel. ser Un himno. Ya, muy bien, un Ya, himno. Por un himno. Vamos. Ya. A ver, ¿cuántos reyes visitaron a Jesús el día que nació? Corre, corre, Vamos. ¿quién es? ¿Y quiénes Corre, son? mi hermano. ¿Quiénes son? Ya, a ver, vamos. ¿Por qué seremos Lo los que adultos quiero ya escuchar. saciquis, no hermano? Si ya Melchor, levantaron Gaspar y tres. Baltasar. ¿Tú qué dices? Manatas, pero brincamos. ¿Cuántos? Ya. A ver, ¿cuántos reyes? Vamos pensando, vamos a pensar. Antes de contestar, Melchor, Gaspar, Baltasar. Vamos, alguien más tiene la respuesta. A ver, Juancito. Vamos, Juan. ¿Cuánto? Juancito, Ya, Juancito. tres. ¿Quiénes son? Ya. Melchor, Gaspar y Baltasar. A ver, voy a dar una oportunidad más. Nada, no es la respuesta. Los que realmente estudian Biblia. Es de nivel, es de nivel. Un himno está en mi mano. Vamos, A sigue. ver, ¿cuántos reyes visitaron a Jesús? Creo que ya les he hecho confundir ya. Este premio, pa' más lueguito. Se queda entonces. No hay respuesta, no hay ni premio. Ya, quizá muchos dirán, ¿cómo es posible? Este hermano no nos da el premio. En la Biblia no dice que eran reyes. Tampoco dice que eran tres. Y peor no dice que era Melchor, Gaspar y Baltasar. Y no sé de dónde sacan esta respuesta. De la tele, mi hermano, de la Ah, tele, de la ¿no? tele. Miren cómo la tele nos miente. Vamos, la siguiente pregunta dice, ¿quién es el hombre más sabio? Ya tienes tu premio. Ya te he conocido. Ahí está Salomón. Ya, muy bien, Ya, se muy ganó, bien. mira, la perseverancia. Aquí no vayan, se quedó el niño, ya volvió a su, allá donde está su mamá, ¿no? Vamos, mi hermano, siguiente pregunta. Ya, otra pregunta, a ver. Escuchen bien la pregunta, ya. Jugamos por el himnario. Escuchen bien la pregunta. ¿En qué lugar nació Jesús? En antes dije en qué ciudad y era Belén de Judea. ¿En qué lugar nació Jesús en Belén de Judea? Vamos. En un establo. Muy bien, que Dios te bendiga. Oh, En un muy establo. bien. No es un pesebre. Es en un establo. Ya, mi hermano, agarre por favor el texto, esa de ahí lo vamos a ahorita, la última preguntita y luego ¿Listo? los restos seguimos. Wow. Muéstralo, muéstralo, quiero que nuestros hermanos que están sentados ahí bien cómodos, que se animen. Miren, ¿cómo es el premio ahí, mi hermano? ¿Qué dice? Yo y mi casa Serviremos a Jehová. Cuando nos han auspiciado ese premio, mi hermano, yo dije, esto se va a mi casa, dije, pero lamentablemente ¿Por qué no no voy a a mi casa, concursar. ¿Quién se quiere llevar a ver ese premio? ah? ¿Quién se quiere ya? Piénselo, mi hermano, ¿ah? Así que ya vayas levantando de tu silla, muévete ahí un poquito, afloja el cuerpo para que corras. Vamos, la pregunta dice así, es una pregunta un poquito Vamos, hermanos, difícil. aunque no lo quiero soltar. Claro, ¿quién no quiere tenerlo en la casa? Eso, mi hermano. Ya, dice. A ver, la pregunta. ¿Cuál es el libro mayor de la Biblia? ¡Wow! Salmos, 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 Salmos. Quisiéramos, por favor, una persona adulta, ¿ya? Por esta vez, niños, una persona Una adulta. persona mayor. Corre, mi hermano, pero quiero que corra aquí. Vamos, una persona adulta. Le obsequiamos, hermano. Sí, también mi hermano Juancito es adulto. Bueno, mi hermano Juancito se ganó el premio. Gracias, mi hermano. ¿Cómo sabes qué es Salmos, hermano? Son varios libros, 150. Porque he escuchado la radio, dice. ¿Por qué he escuchado la radio? Como ya tiene el premio en su mano, ¿qué vamos a hacer? Claro, con mi hermano. No, es que hemos estado lanzando constantemente la pregunta, mi hermano, y por eso seguro ya algunos hemos estado aprendiendo muchas cositas, ¿no? Tanto yo y los participantes y los que hemos escuchado. A Muy ver, bien. hermanos, si es que aún quieren su yapita de ponche, hay más ponche, hermano. A ver dónde están mis hermanas quienes están sirviendo. Quizá puede acercarse así, pero con mucho cuidado. Amén. Hay que empezar con el primer participante, hermanos, y luego continuamos. A ver, amados hermanos, ya vamos a continuar. Quedan todavía premios, premios que entregar también a los ganadores del segundo puesto y primer puesto, que se estaba haciendo la competencia de ¿cuánto sabes? Ah, queremos ver a los cantores, dicen nuestros hermanos. A ver, aquí hay tres participantes desde Silupunco. ¡Wow! ¿Dónde estará mi hermano desde Silupunco? Silupunco ya él mismo nos dirá de qué parte, porque yo también vengo de Silupunco. San Pedro. Será de Cusco, de Aina, Santa Rosa, no lo sabemos, pero ya lo vamos a saber en breves momentos. Bien, amados hermanos, aquí tenemos tres participantes para el concurso de la alabanza, de los grupos de alabanza. Amén. No sé con qué instrumentos vinieron, si es con teclado, guitarra, charango, zampoña, quena, saxo, no lo sé, pero vamos a verlo en esta noche. Bien, empezamos, hermano, con el primer participante. Voy a empezar desde el último que se ha inscrito. Va a tener el privilegio de ser el primero. A ver, ¿dónde está nuestro hermano Marcelino Cordero? Va a presentar una alabanza. Ah, sigue disfrutando su ponchada. Ah, ya viene ya. Amén. Aquí tenemos nuestros calificadores, los dos pastores, el pastor Cirilo y el pastor Juan Torres, quienes van a calificar. Ni para que digan, hermano, su pastor está, ni para que digan, el pastor Cirilo ni siquiera es de nuestra denominación. Así que no va a tener, hermano, compasión de los participantes. Glorias al Señor. Los puntajes ya hay varios, bueno, hay una base que se ha establecido, y dependiendo de los participantes van a calificar los jurados. De cada base que se ha puesto se va a calificar de 1 a 10. Hermanos, a ver, para que tengan en cuenta la presentación, la inspiración que tienen, la dedicación, el ritmo de la alabanza. Y bueno, ya los calificadores saben, creo que yo ya les he dado pistas para que se preparen. Vamos, a ver, ¿dónde está nuestro hermano? Mira, todo se va a calificar hoy. El tiempo, todo, cuánto te demoras, todo. Y hermanos, a ver. Ya, vamos, hermano. Llapallan pastorkuna, chaynallataq Diospa llaqtan, muy buenas noches. Jesuspa sutinpi llapallaykichikta. A mi hermanos, kay tuta tarikuchkanchik Diospa qayllanpi llapallanchik, llapallanmanta iglesiakuna, Señorpa presencianpi, chaynallataq kay Radio Pentecostal 105 punto cumplichkan qanchis watanta, hermanos, gracias wapanllaykuna. Y ñuqa Diosman alabaykusaq, hermanos. Amén, hermanos. Primero glorificaykus a Dios Taytama, hermano. En el nombre del Padre, del Hijo, amado Espíritu Santo, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Kay alabanza kay natin. Gracias Padre, gracias Hijo, gracias Espíritu Santo. Gracias Padre, gracias Hijo, en el nombre de Jesucristo, en la lucha sin la prueba, la iglesia sigue caminando. Gracias Padre, gracias Hijo, en el nombre de Jesucristo, en la lucha sin la prueba, la iglesia sigue caminando. Oh Cristo, Cristo amado, alumbra por mi camino para llevar tu palabra al pueblo desconocido. Oh Cristo, Cristo amado, alumbra por mi camino para llevar tu palabra al pueblo desconocido. Jehová es mi Padre, Jesús mi hermano, el Espíritu Santo es mi fortaleza. Jehová es mi Padre, Jesús mi hermano, el Espíritu Santo es mi fortaleza. Amén. Callaban a la baicuna y nos con eso panicuna. Amén. Glorias al Señor, esas palmas para el Señor. Bueno, yo no me voy a prestar para calificar si está bonito o no. Tenemos los calificadores. Yo no sé nada de eso, hermano. Glorias al Señor. Bien, amados hermanos, vamos a continuar a ver con el segundo participante. Y reiterando, amados hermanos, los premios que ustedes están viendo esta noche se van. Pero los que van a concursar en los cantos, especialmente los grupos de alabanza, los premios se van a entregarse mañana. Hay otro premio para ellos, mañana. Amén. Justamente en la ceremonia de la radio o de nuestro aniversario, mañana se va a hacer presente los premios a los que hoy en esta noche van a concursar. Glorias al Señor. Bien, ya los calificadores saben lo que ya hacen ellos, amados hermanos. A ver, vamos a continuar con el segundo participante, nuestra hermana Eugenia Sarabia. ¿Dónde está nuestra hermana Eugenia Sarabia, que viene desde Chontajocha? A ver, nuestra hermana Eugenia Sarabia, desde Chontajuchamanta, glorias al Señor. Pasamos y pane, seguro jami kachkanki, sutilla jamuchkanki kay ñawpaqman. A ver, jipachanta mamá, jipachanta. Glorias al Señor. Aleluya. Muy bien. A ver, ahí está, hermananchi Caipiña Taricón, glorias. A ver, los jurados calificadores, atentos, por favor, Yanhat Pantaruachi. Buenas noches, hermanos, hermanas. Hermanoykuna, saludakamuykichik, papanchikpa sutinpi, hermanos. Alabaykusaq ñuqapas papanchikta, hermanoykuna, papanchikpa yachachiwasqan corota. Radionchikpa aniversario kasqanrayku, hermanos, papanchikta alabaykusaq, hermanos. Amén. Nunca. Hermano, manam llaki kanchu niq. Manam llaki kanchu Diospa wasinpi, hanaq pachapi, sumaq pachapi. Manam llaki kanchu Diospa wasinpi, hanaq pachapi, sumaq pachapi. Chayrayku kusikuchkani, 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 kusikuchkani. Jesusnillaypa kuyawasqanwan kusikuchkani, kusikuchkani. Jesusnillaypa kuyawasqanwan simillanpuni kunan willawan. Chayraykupuni kusikuchkani, kusikuchkani, kusikuchkani. Jesusnillaypa kuyawasqanwan kusikuchkani, kusikuchkani. Jesusnillaypa kuyawasqanwan manam llaki kanchu Diospa wasinpi, sumaq pachapi, hanaq pachapi. Chayraykupuni kusikuchkani, kusikuchkani, kusikuchkani. Simillanpuni kunan willawan, aswan aswanmi kusikuchkani, kusikuchkani, kusikuchkani. Jesusnillaypa kuyawasqanwan. Y alegros creyentes, y alegros creyentes, y alegros creyentes que alaban al Señor. No habrá tristeza, no habrá dolor para los creyentes que alaban al Señor. Que alegros creyentes, que alegros creyentes, que alegros creyentes que alaban al Señor. No habrá tristeza, no habrá dolor para los creyentes que alaban al Señor. Y alegros creyentes, que alegros creyentes, que alegros creyentes que alaban al Señor. No habrá tristeza, no habrá dolor para los creyentes que alaban al Señor. Mayna kusisqam limpio sunqunkuna, paykunaqa rikunqam hanaq pacha reynuta. Mateo 5:8. El que cree en mí, como dice la escritura, de su interior correrá ríos de agua viva. San Juan 7:38. Creó Dios cielo y la tierra, Génesis 1:1. Lámpara a mis pies, alumbra en mi camino, Salmos 119, 105. Amén, hermanos. Papanchita chayllawan alabaykuni ñuqapas. Aleluya, glorias al Señor. Hermananchik mana conformakunchu takillawan, sino palabra de Dios, texto. Glorias al Señor. Qué hermoso, amados hermanos. Bien, continuas, amados hermanos, y Kidaykuchkara, Jukra participa. Mientras todavía tenemos algunos premios y vamos a seguir aprovechando y intermediando con las preguntas. Prepárese, amados hermanos. A ver dónde está mi hermana Noemí. Aleluya. A ver, se va preparándose nuestro hermano, bueno, con una hermana mi pastores, Eugenia Sarabia, de la iglesia de Chontajocha. Y prepara que hermanunchi hermanunchik Mavilo Durán, desde Cielo Punco. Aleluya. Ya, vaya preparándose mientras hacemos un intermedio con las preguntas. Solamente nos queda una pregunta para un niño, pero los tres son para adultos. Hermanos, glorias al Señor. A ver, hermana Noemí. Muy bien. Wow. Hermano, me has agarrado cuando me puse todo el pan a la boca. Niños, a ver, conocemos todos la Biblia. La pregunta dice así, a ver, ¿cuál es el último libro del Antiguo Testamento? Corre, corre, ¿quién tiene la respuesta? Niño, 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 niño. Ahí está la pequeñita de allá del medio, hermano. Tampoco. Malaquías. Ajá. Dijo el último libro del Antiguo Testamento. Muy bien, papá, que Dios te bendiga. Malaquías. Aleluya. Vamos, mi hermano, yo, la siguiente. Ya. A ver, ahora sí para los adultos, y hermano, ya los niños no participan, vamos a continuar con el himnario en quechua. A ver, la pregunta es fácil, hermanos. Después de resucitar Jesús, ¿cuántos días anduvo junto con sus apóstoles? Vamos, ¿quién corre? Corre, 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 mi hermana, vamos. No tengas vergüenza, pase adelante, pues, mi hermano. Vamos. Cuando Cristo venga, ahí sí rapidito, ¿eh? 40 días. Que Dios te bendiga, hermano. Oh, mi hermano, justo me faltaba, dice, ahí está. Bueno, esas dos, que esperen, mi hermano. Seguimos con la premiación. A ver, vamos, hermano. Al segundo puesto vamos a premiar. Igualmente también es el participante con 123 puntos. Hacemos el llamado aquí al estrado a ver a Yonye Romaní del distrito de Santa Rosa, quien también ha estado participando en estas actividades bíblicas y quien pues también año anterior ha participado, y él mismo lo dijo, sí hermana, también he ocupado menor puesto, pero ahora estoy subiendo, dice, ¿ve? Ahí está el segundo puesto ocupado Yonye Romaní. Voy a invitar al pastor, a su pastor de la iglesia, ya bueno, a su pastor, Pastor Juan, ya que es ¿no? de acá de la iglesia Santa Rosa, más adelante, es uno de los adolescentes que también está participando constantemente en la iglesia. Gracias al Señor. Delante de ustedes, amadas hermanas, voy a entregar este premio. Yonye, yo te felicito. Realmente lo que estás dedicando de aprender de Dios es una bendición tan grande. Este regalo es una incentivación para que sigas leyendo la palabra del Señor. Que Dios lo bendiga. Amén. Tuvo yo. Fuerte las palmas, mis amados hermanos. Fuerte las palmas. ¿Me envían algunas palabras? Sí. Hermanos y hermanas, pastores, muy buenas noches. Yo, mi nombre es Yonye Romanillo, y pido a todos los niños también que participan y a los hermanos también. Amén. Oh, Así que, claro, próximo año yo también me inscribo. Yonye, no te preocupes. Oh, hermanos, nos ha dado una lección, lección, ¿ah? Que participen los hermanos también. ¿Dónde están el dónde están los hermanos de ayer? Mi hermanos, anímense a participar porque así aprendemos más de la palabra de Dios, mi hermano. Premiamos este obsequito, hermano. Ya, vamos, hermanos. La Biblia. Una pregunta, a ver, suéltale una pregunta. hermano. ¿Por la Más Biblia? atento estoy preguntando. Ah, ya. Muy bien, mi hermano. La pregunta dice así, para un adulto, ¿ah? ¿Cómo entró el pecado al mundo? ¿Cómo entró el pecado al mundo? Adulto, vamos. Fácil, hermanos, fácil, vamos. Vamos, adelante, corre, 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 mi hermano. Corre, mi hermano, mira, es un seminario, ¿ah? Te va a costar, está entre 10 o 12 soles, creo. Allá nuestro hermano Juan Carlos también vende, pero acá estamos regalando, ¿ah? Aquí estamos premiando, regalando, vamos. A ver. A ver, vamos, hermana Santa Reina. Por un hombre llamado Adán. Claro, mi hermana, muy bien. Felicitaciones, mi hermana. Ahora vamos por el premio mayor, mi hermano. Wow, ahora sí queda la Biblia. ¿Quién quisiera llevarse? Justo yo estoy necesitando. Es una Biblia ilustrada para niños en especial porque tiene no imágenes, dibujos que le va a ayudar bastante a tu niño, a tu niña, a que pueda entender la palabra de Dios con las historias bíblicas. ¿Cuánto cuesta esta Biblia? Solo responder una pregunta. Y hermanos, muy bien, solamente los mayores. ¿A qué reino, o al reino de qué reyes se le conoce el Reino Unido? ¿Y quiénes son aquellos reyes? ¿Y cuántos años reinaron? Wow. Son 3 en 1 la pregunta. Ya nos Vamos, mareaste. porque es una Biblia. Ya nos mareaste, ya, hermano. Pero con el ponche la cabeza está más caliente, ¿ah? A ver, ¿a qué reyes se le conoce como el Reino Unido? ¿Quiénes son esos reyes y cuántos años reinaron? Ambos, los 3 reyes. Es de la Biblia. A ver. Dios mío. Tic-toc, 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 tic-toc. Fácil, ¿no? Porque la pregunta a medida que no se responde va a ser más complicado. A ver. ¿Alguien? Vamos, hermanos, ¿quiénes se animan? David, algo por ahí. Salmón. Vamos, vamos, ¿quiénes se animan? Vengan aquí. Abraham. Abraham, David. Ya, otra, hermano, otra. Parece que... Continuamos. Con otra pregunta más, hermano. ¿Esperamos? Ya, le damos una oportunidad de 1 minuto a que se preparen. Es Biblia. Otra pregunta. Una pregunta. Muy bien, vamos a... Entonces se queda todavía el premio, quizás ya se queda en la radio, ¿ah? Muy bien, seguimos el último puesto, primer puesto que nos está faltando premiar en esta oportunidad. Igualmente vamos a hacer el llamado a este pequeño con 8 años, a Adiel Mendoza desde Santa Rosa, quien también ha participado constantemente ocupando con 144 puntos el primer puesto. Ahí está. Wow. ¿Dónde está el hermano, mi hermano pequeño? Pequeño, ah, oh. Qué anécdota, hermano. Sí, es una anécdota. Él con ahí, el niño conmigo. Glorias al Señor. A ver, ¿quién lo va a hacer presente? El pastor Cirilo, ¿no? Ahí está el Pastor, pastor haznos Cirilo. ese honor. Pastor Cirilo. Aquí al pequeño Por favor. gigante, quien pues muy ansioso también ha estado participando en las actividades bíblicas. Cuidado, pastor, cuidado. Ay, ay. No puede ni agarrar. En verdad es un privilegio Más adelante. para mí, como ministro del Señor, tener a frente mío a este niño quien ha concursado teniendo ese esmero de preocupación de aprender la palabra del Señor. Y delante del Señor, te felicito por tu preocupación, por todo ello, día a día que lees la Biblia y aprendes. ¿Para qué? Para tener memorizado y para que tu vida espiritual crezca abundantemente. Y los voy a hacer la entrega delante de todos ustedes a este pequeño, en verdad, de todo mi corazón, este premio, hermanos. Amén. Gloria a Dios. Amén. Fuerte las palmas. Gloria a Dios. Gloria sea el Señor. A ver, ¿dónde está su papá? Ay, nomás, hijo, ponle un ratito al suelito. A ver, Alguien que tus le ayude. palabras Es su mamá. como un verdadero campeón. Muy buenas noches, hermanos, pastores presentes. En esta noche quiero decirles que sigan adelante, participen. Muy bien, fuerte las palmas. Bueno, mi hermano, si la hermana Noemí deja de trabajar en la radio, aquí está. El Taspipa va a trabajar. Gloria sea al Señor, se va preparando él también en la hora del Señor. Y por eso me gozo, me alegro bastante, mi hermanos. Bueno, Sí, qué hermoso es, de verdad, que los niños siempre... Uy, ayúdenle, hermano, ayúdenle. Cuidadito. Antes que el premio va a llegar primero. Bien, vamos a continuar, hermana, porque la Biblia aún se queda. Aún se queda. A ver, tenemos otro participante para el concurso de la alabanza. No sé, no vaya a ser que mi hermano se desanime. Antes que se desanime, vamos a llamarlo porque yo sé que está con esas ganas. A ver, ¿dónde está mi hermano Mávilo Durán? Ahí está mi hermano, de razón estaba tan inquieto con todo. Vamos, hermano, ahí está con su instrumento. Ese instrumento creo que se llama melódica, ¿no? Sí, melódica. Sí, hermano, ya. De Silupunco. Ya, kunan chiquinicuazo, mailau man, mailau punco mantaya hamuchkan. Gracias al Señor. Muy bien, hermano. Pásale, papá. Amigo panikuna, buenas noches. Dios te da su tiempo, hermano Icuna, salta Kichik. Les da gracias. Yo, pues, hermanos, pasacamurane, Dios te da alabaico. Siempre, hermanos, yo te gustaban, Dios te alabay. Mana majao que iman, que hamkunina, siempre yo me participan. Siempre, hermanos, Dios te cuida granada, me pues, hermanos, alegre. Porque Dios pa delante de mi cachcanchi, según uno. Yo más lima pipas, más maipipas, hermanos, participan en alabanza pica. Gloria al Señor. Yo, hermano, Soti, Mabilo Durán Pérez, pero hermanos, son tacochanan, si le pongo la manta, me baja, hermanos. Puntata, rexerankichik, rexewachchichkar iglesia, si le pongo, manacho. An, chay por taitan, mi cachcan, hermanos, señor. Zapalleña, pero héroe. Entonces, hermano, no va a que causa concho, chuaño concho, chincarón, culeo, va a que tan pero apaco. Entonces, hermano, icona, zapalleña, hermanos, cachcane. Entonces, hermano, icona, ñuqapas kusikuiwanmi, alabaykuy munachkani Dios taytanchikta. Ñuqa, hermanos, invitaymanmi kay hermano Gabrielta, takichap compañaykuwananpaq. Takicha, hermano, compañaykuwankiman. Gloria a Dios, pueblo de Dios, pastores, ministros, Iglesia del Señor en general, buenas noches en el amor de Dios. Amén. Gloria a Jesús, yo pues compañero hermano Nchita, gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Aleluya. Pónganse de acuerdo, hermano. Aleluya, gloria a Jesús. Aleluya, gloria al Señor. Vamos a alabar a Dios Todopoderoso. Palmas, Iglesia del Señor. Sí, Señor. Ancha kusisqam kachkani sunquypi, ancha kusisqam kachkani sunquypi. Gloria wasita risunchik niwaptin, hanaq pachatam risunchik niwa. Aleluya. Ancha kusisqam kachkani sunquypi, ancha kusisqam kachkani sunquypi, hanaq pachatam risunchik niwaptin, gloria wasitam risunchik niwa. Sí, Señor, aleluya. Ancha kusisqam kachkani sunquypi, ancha kusisqam kachkani sunquypi, hanaq pachatam risunchik niwaptin, gloria wasitam risunchik niwaptin. Sí, Señor. Aleluya, gloria a Jesús. Reino de Ayahuan, gloria al Señor, al Rey conmigo. Gracias. Ano panaykuna huktatara sakiykusaq hermanos ñuqa simillawanñataq mana nawanchu mana pay chay tutaqa yachantaqchu ñuqallariki. Gloria al Señor. Convocashkani ñuqa sapallay hermanos kimsatapas takiykuymanmi waq panaykuna. Gloria al Señor. Hermana. Paramantatas puñuymantachu ichata sakuchkanki hermanos. Gloria al Señor. Quriña qullqiña waltallawaptinpas, gloria al Señor. Quriña qullqiña waltallawaptinpas, mi Jesucristo nada me falta. Quriña qullqiña waltallawaptinpas, mi Jesucristo nada me falta. Gloria al Señor. Satanás quitawachkan hermanos. Ya, huk chankachkan hermanos, amaña chayta taksan, pantariban. Gloria al Señor. Wasiykipichum waqachkanki, llaqtaykipichum llakichkanki, manam pillaypas kanchu nispa, manam mayllaypas kanchu nispa. Sunqullaykita kicharikuy, ñawillaykita wichqakuykuy, kikin Señormi chaypi kachkan, kikin Señormi chaypi kachkan. Llaqtaykipichum waqachkanki, wasiykipichum llakichkanki, manam pillaypas kanchu nispa, manam mayllaypas kanchu nispa. Sunqullaykita kicharikuy, ñawillaykita wichqakuykuy, kikin Señormi chaypi kachkan, kikin Señormi chaypi kachkan. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios, gloria a Dios. Gracias, hermanaykuna, y chaylla ñuqapas alabaykusaq, tutaykurqa achikyaruchkanpas hermanos. Gloria al Señor. Amén. Aleluya, amén, hermano Mabilón. Vecino yam Kachka Sánchez, hermano. Gloria al Señor. Sí, del mismo Silupunco. Bien, amados hermanos, ya tukupayninmanya chayasunchik, ichaqa kaypin Bibliaraq kachkan. Huk tapukuyta churamusa fácil chayataña. Allin hacho. Amén. Amén. Yo sé que Bibliata munasam kaypi kachkanki, hermano. Ya. Kaymi kay tapukuy. Imaninantaq Pentecostés. Vamos, vamos, pasamuychik ñawpaqman. Imaninantaq Pentecostés. Vamos, corran aquí, corran. A ver, ¿quién responde? Está contigo, hermano. Ya. Ya, fiesta, pero ¿qué fiesta? Tampoco, tampoco. Nada, hermana. Vamos. ¿Qué quiere decir Pentecostés? Derramamiento del Espíritu Santo. Tampoco, hermano, tampoco. Ya, no se quiere ir. Vamos, hermano, a ver. A ver, alguien más, hermanos, ¿qué quiere decir Pentecostés? Muchos dicen derramamiento del Espíritu Santo. No, el Espíritu Santo vino en ese día, sí. Pero ¿qué es día de ese Pentecostés? Poder de Dios, hermano. Poder de Dios tampoco. Es una fiesta, pero ¿qué tipo de fiesta? Porque los judíos tenían varios tipos de fiesta. ¿Fiesta de Purim? No, 50 días tampoco. Después de 50 días se festejaba el día de Pentecostés. Tampoco, Dios mío, ya. Pregunta más facilita entonces. Fiesta de Purim. Amén. ¿O se queda? Alguien de ustedes más fácil pregunta, yo Mañana ya. Dios mío. El premio se queda hasta mañana. Hermanos, los que ya estamos retirándonos, mañana continúa la fiesta. Así que no se preocupe, hermano, mañana es el día central todavía del cumpleaños, del aniversario de nuestra radio pentecostal en los 105.5. Así es, mis amados hermanos. Ya para finalizar este anuncio, por favor, el día de mañana, así como estamos todos aquí reunidos, también con